ប្រិយមិត្តទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM ជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះខ្ញុំបានជួបសហការីពិសេសលោករស់សមឿនបានមកដល់កាយឡៃរបស់ទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM ស្រាប់ហើយឃើញថាមានព័ត៌មាន២ដែលជាព័ត៌មានក្តៅក្តៅគួរឲ្យកត់សម្គាល់ដែរពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងមន្ត្រីប៉េអឹមត្រូវការចោទប្រកាន់ពីមន្ត្រីកយដែលចោទថាចាប់អត់មានដីកា ចាប់អត់មានហេតុផលដើរតែចាប់អះអាងខ្លួនឯងជាកងកម្លាំងជាមន្ត្រីនគរបាលយុតិធធម៌ដើរតែចាប់គ្មានញញើតដៃលាក់លាក់ទី2រឿងជុំវិញព័ត៌មានដែលខ្ញុំបានផ្សាយនៅក្នុងเพจរបស់ខ្ញុំបាទហ្នឹងគឺនិយាយពាក់ព័ន្ធពីរឿងថាមានបុគ្គលឈ្មោះហុកហ្នឹងនេះបាទបានទិញដីពីបងស្រីទិញដីពីកន្លែងនេះ តែឈូសកន្លែងនេះបាទតែឈូសទៅណាតែឈូសយកភ្នោខ្មោចបាទឈូសយកខ្មោចចេញយកដីនឹងចេញព្រោះដីនឹងគឺដីកន្លែងកប់ជាដីកន្លែងកប់ខ្មោចទេបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងទីទួលកប់ខ្មោចនឹងវាមានមិនមែនមានតែសពសពម្នាក់នឹងណាមកគ្រួសារណាវាមានគ្រួសារដទៃទៀតជាជនប្រមាណជាដប់អ្នកឯនោះអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងក្រុមគ្រួសារនេះមកតវ៉ាក្រុមគ្រួសារតវ៉ា ដោយសារអីក្រុមគ្រួសារហ្នឹងមាន3នាក់ដែលដាក់សពនៅកន្លែងហ្នឹងទី1ជីដូនជីតាគាត់ហ្នឹងស្លាប់តាំងពីជិតជាងជិត3ជិត2ហ្នឹងលោកយាយលោកតារបស់គាត់ណាបាទអូខេទី2ហ្នឹងឪពុកគាត់ហ្នឹងស្លាប់ទើបតែ2013ដែរមិនចឹងបាទ2013ជាងនេះ2013បាទហើយឥឡូវវានៅក្នុង ទឹកដីទីទួលហ្នឹងវា3នាក់ក្នុងក្រុមគ្រួសារហ្នឹងបាទបាទដល់គាត់សារភាពថាមានបងស្រីនឹងលក់ដីមិនមែនលក់ដីកន្លែងភ្នោខ្មោចហ្នឹងទេលក់ដីនៅនោះវាខុសគ្នាប្រហែល1ម៉ែត្រប៉ុណ្ណោះមិនចឹងបាទន័យថាការឈូសឆាយនេះសម្រាប់ជូនដល់ទស្សនិកជនឲ្យបានជ្រាបហើយសូមបញ្ជាក់ជូនក្នុងដែលប្រសាសន៍របស់លោកកញ្ញុបានរៀបរាប់ពីដំណើរដើមរឿងក្នុងការឈូសឆាយអាណាធិបតីបាទគឺយើងអាចនិយាយបានថាអាណាធិបតីឲ្យមួយទ
nâng sạch nhiệt để chỉ đồng chỉ ta để bàn lia trả lúc từ bàn vô từ cọp bà các bạn vậy thì vô từ cọp bà nơi tí nục bà bà chỉ trao cru sa chỉ trao đẹp phòng này bà bà cái phần té ở miền ca đỏ đâu nâng ca lụ đầy tại ca lụ đầy nút cứ mình men lụa nơi trong tầm cái lái nu thì cứ bà. Cứ việc ép nâng khnì bà con đại bậc cô đời mười hai ta cũng nứt lụp luôn và chia phần phật ti ti na cái lái na của chọn tập thời tầm biên là nóng năng bà và tay để chụp chai bằng biên chúng ca tới ở miền tây rồi mùi kháng đi kháng nô tới chơi tại ở bằng biên này hay ở đường nắng ở miền được hạt mùi phong đại ở trong sông ở toa châu tây bà miền hạt mùi phong đại ở miền ca ở đà co ở thân ô không mỏi tập ở đây hay nhẹ được co nắng miền được bạn đó đông của vật xây thì thấy giờ đang thay cô ca rọt tập ba là không bảy nano tê ba là lấy nhôm sôm châu vôi tập lấp châu nông sạch ở đường đại nông ca chu trai nơi hàng khai cửa bùng thống ai sọc sơn đan đi với nhớ nông đi đại lộ kiểm dụ miền ở quay để bị chẹp và thêm riêng đang từ tiết đảm bảo ở tu sĩ chuyên đại lục cùng tam đan bàn đăng pi đầm ná sạch ở đường đi hai vật toạp tới ở dưới nền châu po đồng biên đó còn địa bột hạt khai bị xin lúc đại bẹp pon thì môi nông một trai vô địch thua hai nông một trai vô địch thua đại miền ca ở chạm luôn mà lấy dương tôi xin đặt đôi chân sẵn đặt to chỉ môi nâng ở với sao bao lâu kể dùng bà chơi bà ở lâu lâu xây nên nên cả nhà bà ở con nơi mặt tệ dục bò rồi bò lục rồi xâm mươn đã chia sẻ hạ cả rây rồi bò tu online thi ăn ấm hay khi nhóm bát xôm chùm riếp tha ở vây cái đói ná ở vây cái đói thưa ấy vì miên hạt miên phò ná à lấy chết sẽ đây còn tay bà chia bà rốt nơi khăn ông phùm nơi không khung đăng lưu thả bậc cô nâng vị trí bậc cô ấy bậc cô nâng phải chia bậc bàn rì ca thả bậc cô nâng còn chỉ nẹ rô xì mùi tí đại miên cương chắc chua đá chú chai đầy thli xây xây thư tẩn núp ấy lặng lạ tí còn tại còn miên thôn còn miên trọc sầm bạc nế phải chia bậc rốt cả mân sầm bài chất đòi xa ấy tí mùi thư ấy mân chí nè con đòi xa con khlai ta thả lá ca tí đại phải chia chôn bàn pháp á tha
ហើយគាត់មកសួរច្រឡោយគាត់ថាមិនទៅផងលហូតដល់ព្រឹកមិញនេះឥឡូវយើងមិនទាន់បានព័ត៌មានលម្អិតទេណាព្រឹកមិញមន្ត្រីលោកមេឃុំបានកោះហៅសម្របសម្រួលបានយោងទៅតាមពជាពលរដ្ឋបានប្តឹងតាំងពីខែ2ខែថ្ងៃទី28 5ខែកុម្ភៈប្តឹងថាបាត់ភ្នោខ្មោចឪពុកគាត់បាត់ភ្នោខ្មោចជីដូនជីតាគាត់វាអត់ឃើញនៅកន្លែងហ្នឹងវាមានឃើញនៅកន្លែងគេឈូសឆាយដល់រអចុះរអឡើងថ្ងៃទី មកគាត់ខ្មោចកន្លែងហ្នឹងថានេះនេះជាខ្មោចឪពុកគាត់នេះជាអាស្អីគេហៅថារុំសាកសពណាវាឃើញប៉ិតមែនគាត់ខ្មោចមិនថារឹកដូចខ្ញុំបាននិយាយទៅគឺគាត់ផ្សារមកជាអណោអាធមណាខ្មោចគ្នាស្លាប់បាត់ទៅហើយបែរជាបុគ្គលនេះទោះបីទិញដីកន្លែងផ្សេងហេតុអីបំពេញមកឈូសឆាយនៅយកដីកន្លែងនេះទៅទេកន្លែងដែលគាត់ឈូសឆាយហ្នឹងគឺកន្លែងបាទជាកន្លែងសាកសពរបស់ឪពុកគាត់ជីដូនជីតារបស់គាត់មិនត្រូវទេឥឡូវគាត់បដិសេធណាបើ
quất cất thà ăn miên po tàng ấy quất vậy chăng xua thà khăm ao vậy na biết mình đây mà chắc đây cái cọp khăm ao cả lấy nắng ấy đó từ hồ cả lấy nắng từ hồ khơi cả lấy xanh biết mình đây nô khăm ao đây lược từ từ cả lấy xanh mình chăng ha lấy mưa chăm mưa ao bị chay cái thế mưa bị sát hai tiết mà nô khăm ao sẽ qua tới khơi là bóng luôn nơi cắt bị lừa, chẳng nô khăm áo nơi cái lấy ní viêm đại tới cái lấy nó mình chẳng ấy, chẳng chết sẽ đánh, nhóm lừa thả lục lục ăn học ly ăn học nâng nè, chia mà nút chương khăng ăn học nâng chia mà nút chương khăng nơi cái lấy nâng tới cho mức khăng cho mũi nè xa po ở miền mình, ta khăng nghe có ta cái khương chạ, có khăng chương nè xa po ở miền tiết chả mưa nè xa po ở miền từ su quạt thoa mà đá đi, vì miền phơi vì miền say chỉ mùi khnhi, đá tẹt đay mà khang lư đi mình chăng, vì miền hay vì miền phơi chứ đôi cái lớp bong sấy cọt tha tật tu cọt cọt lụa đây nè cái lấy nè, mình men lụa đây cái lấy cọp khmao đứng tê, ha hay đây bàn chu chai vô khmao từ cái lấy xén, từ rô khơi cái lấy xén, vì khô hết được pê chai bong phồn, mình chăng là nước rương nước nơi cư nơi sro nơi phum tròn lén khum miền chấy sro sần đán khát của bông thông, nè, chẳng rong chăm lục ăn học nâng rong chăm, hai chồng chưa chạy thà lục cho vai sốc, mình túc ao cá ao bị chia bờ rót, mình túc ao bọc cô biết nít thứ ao bị chia bờ rót tức phe tê, hai máu kia sập bắt từ hai thứ ba bị chia bờ rót khăng mấy, ba, còn thứ ba bị chia bờ rót khăng pê lục, ba, hai chồng xôm sờ nôm pol lúc cho bài sọc sần đàn thầm mây và chui hỏi lúc mấy không ớt mến ấy xâm rộp xâm rộp lâu hỏi xâm rộp rộp mình trăng mình thư lịch khách cổ rộp chun từ đó lúc cho bài sọc mình chẳng cho bài sọc thư ớt chánh dương từ 8 từ đó thật khai tiệt nhưng mình đã khăn ấy khăn dạng này mình chẳng hết nâng chồng ớt xâm đại đáy lúc kẹn dụng tư sĩ chốn ớt xâm trong bài chạy nên dù miệp chun bích bì đầm đá rước năng phong đài đài đôi chị awesome night nô về bài nè trong tháp mà nơi dưới ngả lớn ní nơi khâu đông rừng côn bà phụng mai bông bông tôi sẽ chọn ai chơi tiếp vậy khai tới đây luôn ai đi miền đẹp vùng biên vô tôi bạn tiền tiền làm bao cái miền hay tay đi tham một nốt đời miền chỉ vẫn đây cái bông rùa này mà hay dương trời mưa thay là xa đôi luôn riêng cài vào rừng chẳng muốn tặng sập ai chỉ riêng đoàn ngay nơi được cái lụi bạn bà tay một nốt dương bay đi không ai dương chờ đã kết bị pha lần cam phong đá hay bẹp quan như môi đại dương cờ rúp từ tam và bột từ xa xa cứ miền bạc và cam nằng bạc miền miền cam miền phò vào việc hay cho về là mình nước cờ khai tới chỉ xa sọp hay bột sọt tục thâu đôn ta nằng ca cờ rúp bột chia và tam khai mon son là đấy bay chỉ từ rúp riêng tới đó pte rồi bay nhà đi chờ chỉ pte rồi bay môi tới bộ thâu đang hai chỉ chia cái lái thay ra cốt của mọi thứ ngay từ pleang đôi chỉ pte rồi bay dương phòng đá hay nơi ta kích mình phốt pi mình nước ở đại miền cổng nứt biết biên đằng lâm mơ nâng từ tiệt nên mà thế mơ các bà khăm ao mơ bây giờ bình dương mơ các bà khăm ao mơ các bà khăm ao
เมื่อเมื่อจะมาตุสนิชชนแบบเจ็ดสายเหมือนเดิมแบบนี้บ้าเขาบ้าเขาเมาขี้เนี้ยได้ขี้เนี้ยซ้อมแต่บ้านเติร์ดบ้านซอยซอกแต่หายไปถือบ้าตุกแบบนี้บ้าเมื่อเบี่ยงหัวหายไปให้ลูกเสมือนไม่เมื่อละบองอ่ะคือยังเมื่อละบองเวียนมันได้อะไรก็แต่ตอกเขาเมาอย่างนั้นคมละบองจังวิเจตุน้องนี่เบอร์ตามแต่ยังเมื่อปีพวยให้ดัง ได้เชื่อกันนัดนึงการรุมซอบนี่เบอร์เกิดปีอายุการในการกอบมาตัวนี้เบอร์มันเมียนดอกโดกับหลายเต้คือกันนัดนั้นคือบ้านหรือเลี้ยอ้อยคืออดเมียนเต้บรรทายประหารจิตเติบหนึ่งวิจิตรสายจิตทำไมดอกโดดำไปโยได้หนุ่มมาเจ็ดแสดงช่องแมนเดอร์แข่งการวิพีบ้าปลิกกับซอบไปใจนู่นเต้กับบรรทายยมเมื่อตามในการวิพีเจ็ดแสดงจังสมมหาชนตุสในชนบ้ารอสักการวิพีแต่อ้อยยังขนมการมือหรือมวยสดา ให้ยืนแต่งแต่งเพื่อการพิจารณาเติบซ้อมเมียนแต่ซ้อมให้ซ้อมพ่อเลยยืนกลัวแต่ชื่อมันเชื่อว่าฉันชมไปเรื่องนี้ในสรุปสันดานที่อันอ้ําเหมือนอาบบ้องเจ้าเลยบ่าตามไปเชียร์ประรอดอาบานบ่าไปเชียร์ประรอดนั่นคือไปเชียร์ประรอดขณีร้องครูดอยซาขณีสลับขณีกอบเอาปุ๊กมาได้จะโดนจิตตาหัวเอาให้ในน้องให้ใบเตยเชียร์ลุย ชูชายยอสอบสะสอบติดกอบกับไลน์เซ็งอะไรต่างๆดอซาจะจองบานใดไอ้หนึ่งเทียบลูกบ้านอะไรป้อนเมียนลมอัดจะเมื่อจะใบสลบสันดานกอดเพื่อยังไม่กอดดอเสียยังไม่มันดังไงอะไรตกไอ้พี่ระแกจะกอดเธอยืนบานเพิ่มดับสายปอดเมียนเลยมันจังนะพี่ละอัดจ้ะระบอกเมดิมิดเมดิมิดทว่ามันจิตปิดสำรักปิด